cov twb npaj npaj cog liaj na, tiam sis mas ntuj tsis muaj dej nag los pab ces zoo nkaus dej tsis txaus li na. Vim tias xyoo no zoo nkaus ntuj qhuav qhuav kawg thiab. Uas Hmoob tuaj ua teb rau pem pem tej hauv dej no tas li na, ces zoo nkaus sawv daws koom ib tug dej me me sab tim no xwb ces zoo ib yam li os dej kuj tsis tshua txaus na. Yuav yog hais tias muaj dej nag los pab mas thiaj li yuav txaus na. Cov no nyuam qhuav pib cog ob peb hawb no xwb na, tiam sis tsis tau muaj dej nag los yog dej txaus ces tseem tshuav ib txhia theem tshiab zog tseem qhuav qhuav zoo li no na. Tus nram no nws tseem tuaj luaj cov ntswg uas tseem yuav pib cog ib yam nkaus thiab na. Rau siab luaj kawg nkaus li na, vim tias muaj lub cav pab yus ces zoo nkaus ua dab tsi los tau nrawm dua na. Ho cov pom ntsuab vog sab pem tim no ces yog cov yub txiv mam kiab uas nyuam qhuav cog tau ob xyoos no na. Cov yub txiv no twb luaj li no na, twb luaj yam no. Tshuav li ob peb xyoos los ob xyoos ntxiv xwb ces twb yuav tau noj thiab twb yuav pib txi thiab na. Qhov no pem nrad los yog liaj tag nrho xwb. Lub hav no dav thiab loj thiab liaj ntau kawg nkaus li na. Qhov no rau qhov ploj ntais pem nrad yog liaj li liaj xwb na. Nws lem rau ob sab tib si muaj liaj tag nrho na. Ho cov no yog theem ib siab zog ces tsis tau laib dej na, tsis tau laib dej zoo. Yuav tos seb yog muaj ntuj nag ces dej nag mam los pab yus yug thiab los pab thiaj yuav tau cog na. Cov pem pem no yog hav txiv mam kiab na, txiv mam kiab los kuj txi txi lawm thiab yom. Xyoo txuas ntxiv no mus ces tej zaum yuav txi ntau heev li na. Zoo zoo ntsuab xiab xwb os, cov no cog tau tsib xyoo xyoo no kiag lawm na, cov mam kiab pem no na. Ces kuj pib xyoo no kuj pib txi lawm thiab yom. Tej hav zoov laus no los kuj loj loj kawg thiab na. Nyob ntawm tej ntug liaj no, neeg muab luaj teb tag ces tshuav qee koog hav zoov li no lawm xwb na. Ntuj thiaj li qhuav qhuav na, vim tias ob peb xyoos no cov ua teb los kuj coob kawg nkaus ces thiaj ua rau lub ntuj qhuav qhuav kawg li na. Nyob rau peb lub zos no, neeg ua teb coob tsawv thiab ces cia li ua rau lub ntuj no qhuav qhuav yom, qhuav qhuav los xyov yog tim tej lub zos thiab tim tej lub ntuj yom, nws thiaj li tsis los nag yog ua cas na. Yog tias los los nag mas ntshe ob peb hnub no tej liaj no twb cog tas lawm. Tiam sis tsis muaj ntuj nag li ces maj mam tos tus dej uas ntws los tau li cas ces cog li ntawd ua ntej nawb. Cov nplej no yog cov nplej qhaub kaij no na, qhaub kaij no. Ho ib co theem qhuav no ces lawv muab cog cov nplej nqeeb thiab nplej qhaub tiab li ntawd na. Cov nplej no zoo kawg yog tias thaum nws loj tuaj lawm. Cov liaj no tsis laib rau chiv li na, cia li cog li no xwb, tiam sis tsis tau rau chiv li ces txog thaum loj kuj loj loj txij nkaus li uas neeg ib txhia txij li xub pwg na, thiab muaj hnab kawg li. Lub hav liaj no mas yeej tsim nyog kawg li na, vim tias tsis laib rau pua, tsis tau rau chiv quav nyuj chiv dab tsi li na, nws cog tha mab xaj ces zoo raws tha mab xaj xwb tiag tiag na cov liaj no na. Yeej tsim nyog qhov uas ua thiab na. Tshav ntuj kub kub thiab mas, lub caij no tuaj ua liaj teb tau kho siab zim xwb na. Vim tias tsis muaj ntuj nag li. Hmoob tej teb puag pem tej hau liaj, puag pem tej ntug liaj no twb ntsuab ntsuab teb na, tiam sis mas twb tsis tau pib cog liaj na, vim hais tias dej tsis tshua txaus kiag li na. Ntuj qhuav qhuav ces dej tsis txaus heev yom. Lub puag pem qhov saj zog no ces yog lub hau dej na, lub hau dej es tus dej ntws los yug cov nplej nram lub liaj no na. Cov nplej nram lub liaj no yog muaj ntau ntau tswv kawg nkaus li na. Lub hav no loj loj thiab ntev ntev ces siv tus me nyuam dej no los cog tag nrho xwb. Yog hais tias muaj nag los pab ntxiv no ces tau cog sai sai kawg li na. Yog li, yog tias tsis muaj ntuj nag ces pheej tos dej nag xwb no ces yuav qeeb zog mam li tag na.